Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hadirin sè dalam rangka Allahumma shalli wa sallim alaihi. Pengajian ka'dinto ampon berlangsung untuk kelima kalinya. Dan hasil masjid kalau seratus sampai dua khususnya keluarga sedaya, keluarga masyarakat di sana, untuk senantiasa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi. Amin. Amin. Faslun, nawaqidul wudu'i arba'atu asya'a. Dhinèng sadhâjâna sè abâtallaghi, sè rosak dâ' wudu, panèka bâdâ empa' parkara. Al-awwalu al-khariju min ahadis sabilain. Sè nomer sèttong, wudu nèka bâtal, rosak, polana bâdâ bhârâng sè kalowar dâri sala sèttongnga jhâlân duwâ'. Min qubulin, jhâlân dâri adâ', jhâlân manossa nèka bânnè jhâlân kalowar. Au duburin, otabâ dâri bingkèng, dâri buri, dâri adâ', otabâ dâri buri. Mon bâdâ bhârâng kalowar dâri jhâlânna manossa sè dâri labâng adâ', otabâ dâri labâng bingkèng, wudu bâtal. Aropa saos. Kalowar sè Èngghi nèka aropa angèn, kènto'. Akènto', bâtal. Aw ghairuhu, otabâ salaènna angèn sè kènto'. Emmè, terus, terus. Mon pas kalowar selop emmas, gitu. Langsung campur. Bâtal jhughân. Mon pas kodhu. Mangkèn penyakit macem-macem, bâdâ na'-kana' lahir kodhu. Di dokter, èbâghi lobang ana'. Ghi' kalowar sè ana' sè èbâghi dokter, bâtal jhughân. Dhâddhi, sè kalowar dhâri jhâlân duwâ', baik sè normal otabâ sè buntu. Ghântèna sè buntu nèka, ghântèna sè asli nèka jhughân bâtal. Illal maniyya, angèn sè lo' bâtal nèka mon kalowar mani. Mon mani lo' bâtal. Polana mabâtal sarajâ lo'. Bânnè pas wudu bâtal, pas langsung abhâjâng bhunten. Apa cè' lamana bâtal abhâjâng. Nèka mabâtal sarajâ polè nèka janabah adus dhâddhi mabâtal. Kèng ollè mabâtal sarajâ, mabâtal sarajâ sakèyan molo. Nèka maksudnya bilang. Oh. Sè nomer duwâ', ats-tsani zawalul aqli. Sè nomer duwâ', anèka polana èlang akal. Dimana orèng èlang akal, anèka hubung, anapa èlang akal? Binaumin, sabâb tèdung. Sabâb tèdung nèka bâtal. Èsengaja otabâ lo' èsengaja. Jadi, ada khusus, anu, patut degajel, tèdung sapa. Dibâtal, otabâ polè. Aw ghairihi, otabâ salaènna tèdung. Èlang akal, bânnè pon tèdung, laèn tèdung, èlang akal, dibâtal jhughân, napa? Kalenger. Orèng kalenger èlang akal. Dhâddhi, mon wudu, pas kalenger, bâtal wudu. Sasaran kalenger, ayam, bâtal jhughân. Sasaran kalenger ghilâ. Namong ghilâ, orèng èlang akal, pon èlang akal, wudu bâtal. Soro wudu dhâddhi marè. Pas soro orèng ghilâ soro wudu, petapa yang sini, kilo wudu. Kemon, boleh ghilâ. Illa naumu qa'idin mumakkinun maq'adahu. Sè lo' bâtal nèka angèn tèdungnga orèng. Sè tèdung toju', mumakkinun maq'adahu, sè nettep neng katoju'. Minal ardi, dhâri tana. Asèla, la pagghun asèla, lo' obâ sè toju', nèka berarti makè tèdung, makè buka mèmpè. Nèka mon pagghun toju' nèka neng, nèka lo', tapè sobung tèdung toju' pagghun besok. Nèka lo' orèng. Mon sampè' amèmpè nèka berarti la awal la robu nèka. Lebih nèka tèdung toju' polè. Anèka lo' bâtal. Mon pagghun neng katoju'. Mon pas ngantok nyerondut. Ngantok, pas nyokel nyerondut. Ada sè imam lagi keluar, nyerondut. Bâtal. Wudu bâtal, polana lo' mateng neng katoju'. Karena al-ainani wika'us sahi. Mereka dua nèka talèna. Napa nèka? Tèdung lalana buri, dhâddhi mon pas talèna corè' ada lagi buri pas untuk pas. Dhâddhi pas bâtal kalau mereka mon. Ats-tsalitsu, sè nomer tello', polè bâtal wudu, iltiqa'u basyaratay rajulin wa imra'atin. Kalobuk, ya. Ngobung yang dua. Lo betah. Makè lakè' ini pas kalobuk padâ lanjhâng ngobung. Salakè' ngobung, ya lanjhâng padâ ngobung. Otabâ èlèngan percaya, ya. Ya, nèk nyeddhing, ya, lèngè kalambhi, nèka lo. Bânnè mahram, mon mahram, Pak, lo betah jhughân, ana' rèng seppo. Tarètan lakè' tarètan binè' sè kandung. Nèka jhughân lo betah. Tanpa rèng-alèng, mon bâdâ rèng-alèng jhughân lo betah. Nèka sè nomer. Oh. Ar-rabi'u sè nomer empa' sè abâtallaghi wudu, massu qubulil adamiyyi aw halqati duburihi bi batnir rahati aw bi butunil asabi. Sè nomer empa' nèka bâtal wudu, nyeddhing dâ' kubul ana' adâ'. Nah, nèka, dâ' kubul ghilâ. Kagungnga ana' adâ', baik ana' adâ' lakè' otabâ ana' adâ' binè'. Nèka bâtal. Aw halqati duburihi, otabâ ter-bunterra sè nembus dâ' dubur panjhennengngan, otabâ ter-bunter, nèka sè nembus ka dâlem, nèka bâtal. Nèka ghellâ' èsebbhuttaghi. Mon bânnè ter-bunter, jhughân lo bâtal. Kubul sè bâdâ kubul odi'. Napa nèka? È pelanangan, ya. Mon è attas pelanangan, sè ètombiyâ, sè lo bâtal. Ca'èpon ka tampo. Mon tampo, è tampo lo bâtal. Otabâ è attas budi, bânnè sè bunter, jhughân lo bâtal. Nèka di sekolah kala bahasa apa? Nèka gini. Èseddhing napa? Bi batnir rahati, kalabân telapak kanan. Telapak tangan. Dâlem telapak. Kenapa? Sè dâlem nèka. Oh, telapak tangan, ya. Panjhennengngan talpa'aghi dua telapak tangan nèka. Lah, sè nyeddhing nèka. Nah, sè nyeddhing nèka telapak tangan. Berarti mon sè nyeddhing bânnè telapak tangan. Talpa'aghi kadhuwâ dâ' nèka, lah, nèka telapak tangan. Polong-polang, seddhingngaghi sanèka, lah, sè nyeddhing telapak tangan. Mon sè bânnè, mon lo nyeddhing talpa'aghi, bânnè telapak tangan. Mon panjhennengngan neggu' kubul panjhennengngan bi' bâlâkana tangan, lo bâtal. Otabâ cèngkol sampèyan. Lo bâtal. Sè bâtal namong dengan telapak. Paham, ya? Sanèka jhughân Oke, tos. Mon pèkkèr polè sè bâdâ polè, oke, bâtal. Ter-bunter budi sè nembus ka dâlem. Nèka sè bâtal. Ngangghuy telapak tangan, au butunil asabi'i, otabâ ngangghuy tabu' driji. Ini kan driji. Nèka tabu' nèka. Nah, mon èbâli, lo bâtal. Napa artèna nèka? Nèka keringanan aghâmana tentara nèka telapak tangan. Yang bisa merasa telapak tangan. Mon nèka dirasa, mon di bâlâkana tangan, lo rasa. Nèka rahasia. Makanya yang merasa itu telapak, ada yang nèka padi. Padi lo bisa. Yang bermanfaat itu adalah telapak tangan. Ke belakangnya ada. Enten. Nèka pa'-empa' sè abâtallaghi dâ'. Amalan moghâ sè kasaponè ènggi dhâddhiyâ manfaat dhâri. lebbi ro'om neng ajunanna nongghu Allah, talèbât bâuna mènnya' ro'om misik. Ro'om andi' misik, mongghu bâsèra, mongghu Allah, mongghu manossa Allah. Nèka, lo' itu nèka ghânjhârân nèka. Nomor dua, wa tastaghfiru lahumul khitan hatta yuftiru. Panjhennengngan apasa nèka, sadhâjâ jhuko' sè bâdâ neng tasè'. Sèra, sè kènè', sèra, sè kènè', sè kènè'. Nèka sadhâjâ nèka èsapora. Bân arè, bân arè jhuko' èsapora, bân arè, bân arè èsapora, sampè' mokka'. Dimana mokka', dhâddhi Kembu sè èsapora. Dhâggu' èsapora sampè' tellas. Tellas jhung sara, oke, oke, sè èsapora. Iman ya, sè. Ane ghânjhârân palèng apasa. Mon apasa. Mungkin kono udur. Kok kenapa lo begitu? Mau ada udur apasa? Lo itu lagi, pengen lagi sekolah sana, setuju makhluk juga. Mon jhuko' mènta èsapora polè sara. Wa yuzayyinullahu azza wa jalla fi kulli yaumin jannatahu. Nomor tello', Allah Ta'ala nèka nerdhâni sowarghâ bân arè. Bân arè selama apasa nèka Allah Ta'ala sowarghâ nerdhâni. Jadi sowarghâ bân arè nerdhâni. Ramadan, luar biasa. Ghi' èdhâddhiyâ. Polana nyambut orèng sè apasa neng bulân Ramadan. Tsumma yaqulu, pas Allah Ta'ala dhâbu, "Yushiku ibadiyas salihun an yulqu anhumul ma'unata wa yasiru ilaihi." Ngoca' è sowarghâ, "Hampir, hampir. Tang kabulâ'ân sè beccè'-beccè', sè soleh kabbhi, sè apasa jâ, loppa dâ' kasulètan, ola rè-orè sè lapar." Apasa, malahan orèng sè kanto, abhâjâng tadarus, atarawih. Lo' bâdâ sè bâdâ, kèng polana terro èntar masalah. Nèka dhâbuna Allah dâ' sowarghâ. Ada waktu masih bâdâ istimewa. Nèka dhâbuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè nomer empa', wa tusaddafu fihi maradatu syayatin. Neng bulân pasa nèka sadhâjâna sètan-sètan yang dilaknat Allah ètarè'è èbelenggu sareng Allah. Fala yakhlusuna fihi illa ma kana yakhlusuna ilaihi. Lo' bisa ngodâ. Lo' mampu ngodâ sètan neng bulân Ramadan, akadhi mon neng luar Ramadan, polana èkèlè. Kènè' ghi' bâdâ kènto ada maksiat, itu kènè' polana sètan, polana bâdâ nafsu. Malah ke anèka. Nah, sè nomer lèma', wa yaghfiru lahu fi akhiri lailatin. Ghellâ' jhuko' mènta sapora sampè'. Nah, Allah Ta'ala nyapora sampè' akhèr malem, sampè' Isya. Lah, para' sobbhu, nèka Allah nyapora dhusa. Nèka luar biasa. Sampè' bâdâ sè atanya para sahabat, "Qila ya Rasulullah,